Ça fait longtemps que j'ai pas eu des poils partout. Un gros museau qui vient baver sur mes genoux. Un copain qui remue la queue quand il te voit. Est-ce que tu connais mieux pour exprimer la joie? C'est un ami qui te guérit de la défaite, qui te suivra même si tu finis malheureux, qui a dans les yeux une étincelle plus généreuse. Je comprends ta déclaration d'amour honteuse. Je veux un chien, un vrai, un chien qui saura bien m'aimer. Je veux un chien, c'est vrai, un chien qui saura bien m'aimer. J'en ai assez de tous ces chats égocentriques qui te méprisent entre deux siestes, même en public, qui viennent gratter leur caresse et leur toit croquette, qui viennent toujours mettre en face devant la sans un smiley ni un texto, qui font la gueule si t'as pas changé la litière, qui te mordent les pieds sous la couette en hiver. Je veux un chien, un vrai, un chien qui se va bien aimer. Boogie! Je veux un chien. Connaissez-vous les Podenco? Ces gentils chiens, avec des oreilles grandes comme des tipis, des yeux d'ambre magnifiques, une truffe rose bonbon et un cœur aussi gros que la pyramide de Khéops. Notre race est l'une des plus anciennes répertoriées, 3400 ans avant Jésus-Christ, paraît-il. On trouve des représentations de nos ascendants jusque sur les tombeaux des pharaons égyptiens. Anubis, le gardien des morts, c'est nous. Excusez du peu. Et non un vulgaire chacal comme le prétendent certains ignorants. Peu de gens connaissent notre existence et encore moins notre terrible histoire et le calvaire atroce que nous endurons au quotidien là-bas, avec nos frères Galgos, sous le soleil espagnol et le joug des chasseurs, nos maîtres et tortionnaires. Je vous raconterai ça un autre jour, quand vous aurez à portée de main une boîte de mouchoirs pour éponger vos larmes. Pour aujourd'hui, laissez-moi plutôt vous parler de Selma, ma maîtresse, et de notre petite vie tranquille. Chaque fois qu'on se promène dans la rue, elle et moi, quelqu'un s'extasie, parce que je suis très belle, sans vouloir me vanter, et interroge. Oh, quel joli petit chien! C'est quelle race? Une Podenca! Jamais entendu parler! C'est un chien primitif, espagnol, hyperactif et très affectueux. Primitif. Ça ne veut pas dire qu'on ne sait pas se tenir à table ou qu'on se met les doigts dans le nez, mais que notre race n'a pas subi de modifications majeures depuis sa création il y a quelques milliers d'années. Et aussi qu'on n'en fait qu'à la tête. Ah. Non, on me signale dans l'oreillette que je ne peux pas avouer ça, car ce n'est guère vendeur ni flatteur pour la race. Alors disons qu'on ressemble au chat. On apprécie les câlins mais pas les ordres. On aime chasser dans les champs, mais aussi se prélasser sur le canapé. On est indépendant, mais pas de colle. On est timide, mais courageux. Sportif, mais pantouflard. On est les rois du paradoxe. Les champions de la contradiction. Moi, je me prénomme Cookie, parce que ma couleur rappelle un gâteau au chocolat, avec le goût des pâtes blancs, comme si on m'avait trempé dans du lait. Je suis une Podenca andalouse de 12 kilos et 8 ans, dont 6 passés avec Selma, qui m'a adoptée dans un refuge lors de vacances à Madrid. Je dépérissais là depuis 5 mois, quand son regard s'est arrêté sur moi, son beau regard noisette. Ce fut le coup de foudre, immédiat, réciproque, le vrai, celui des plus belles histoires d'amour. Le refuge était plein de gentils bipèdes, mais surpeuplé et froid et bruyant. On était parqués dans des chenilles bétonnées par paquets de 30, couchés à même le sol glacé, en plein hiver, soignés avec les moyens du bord, nourris au rogaton et croquettes bas de gamme. Une caresse de temps en temps, un mot gentil, une séance photo à notre arrivée pour illustrer l'annonce d'adoption. Nino, Podenco de 7 ans, 15 kilos,
Les bénévoles se donnaient du mal pour nous sauver de la fourbière et de son issue fatale, pour nous trouver un foyer, mais peu d'entre nous décrochaient le brelot en parvenant à se faire adopter. Nous étions trop nombreux, Trop maigres, boiteux, cacochines, traumatisés, sales, craintifs, malades. trop abîmés dans notre tête et dans notre corps. Je mesure chaque jour ma chance d'avoir croisé Selma. Ma Selma. C'est la plus gentille, la plus douce et la plus jolie vipère du monde, en toute objectivité. Elle a des cheveux châtains, foncés, aussi brillants que ma robe, et une peau dorée comme le gris. Pourtant, inexplicablement, elle n'a pas d'amoureux. C'est un grand mystère, d'autant plus incompréhensible que son métier est d'écrire des histoires d'amour. Des romans qui ont des milliers de femmes, avec des femmes sensuelles et des hommes à la fois doux et virils. Donc on pourrait croire qu'elle sait comment ça fonctionne. Mais non, même pas. Si seulement c'était aussi simple dans la vraie vie, ma coquille! Soupire-t-elle devant son clavier en me gratouillant derrière l'oreille. Moi je trouve que c'est très simple. Justement, quand un beau mal me plaît, je vais lui dire bonjour. On se renifle, on fait connaissance, on court, on chahute dans l'herbe fastoche. Ensuite, on se revoit tous les jours à l'heure de la promenade et c'est une affaire qui roule. Ces derniers temps, par exemple, j'ai la cote avec Goliath, le Doberman de Jacob, qui habite dans la maison isolée tout près du parc. Il est immense et beau et fort et noir comme la nuit et tellement adorable. Je crois que j'ai trouvé mon amoureux pour la vie. La première rencontre n'a pourtant pas été de tout repos. J'avais profité que Selma rattachait son lacet et Goliath que son maître répondait au téléphone pour tenter une approche. On a immédiatement été sur la même longueur d'onde tous les deux et on a démarré en sprint à toute vitesse. Lui derrière moi, dans le parc, On filait comme le vent, à 100 à l'heure. de vrai pur sang, C'était tellement excitant. encore meilleur que de courser un lapin. Un lapin. D'habitude, les autres chiens abandonnent le jeu quand ils me voient partir en flèche. Je suis bien trop rapide pour eux, mais pas pour Goliath. Lui aussi est taillé pour la vitesse, avec ses longues pattes nerveuses et sa silhouette magnifique. On s'amusait tellement à zigzaguer entre les arbres qu'on n'a pas entendu tout de suite les cris de nos maîtres. Ouais. Mais... Quand enfin je me suis retrouvée à bout de souffle, j'ai freiné des quatre pattes et Goliath m'a imité. Mais un peu tard, il m'a percuté et on a roulé ensemble. Il m'a chatouillé le cou avec sa gueule, avec sa grosse main. C'était trop drôle. Mais je fais quelque chose là, et vous? Mais faites quelque chose, que dire plutôt. Il n'est pas méchant, Goliath. Goliath, sors! Mais quel crétin! Non, mais non, pas vous, monsieur le directeur. Pardon, Enfin voilà, on s'est bien amusé. Sauf que Goliath s'est pris une claque sur le nez Sans qu'on comprenne bien pourquoi. et que Selma a failli m'étouffer sous les caresses. Heureusement que je ne suis pas mauvaise en apnée. Depuis, elle et Jacob se regardent en chien de faïence. Quand ils se croisent. Forcément, ça ne facilite pas mes rapprochements avec Goliath. Mais on parvient tout de même à se fréquenter. Je m'évade du jardin pour le rejoindre quand je le vois passer, ou bien il arrache sa laisse quand il me croise. On s'arrange. Ça pourrait être simple, mais les humains compliquent tout. À mon avis, c'est pour ça que Selma est célibataire. Elle met des complications où il ne devrait pas y en avoir. Je ne comprends pas ce que tu trouves à cet affreux cadeau. Ronchonne-t-elle en vérifiant pour la énième fois le grillage du jardin.
Et son maître ne vaut pas mieux. Gengis Khan et Attila étaient sûrement moins intimidants que cette espèce de barbare. Je lui fais les choses sur sa joue tachée de terre pendant qu'elle comble un trou minuscule sous le portail. Une souris n'aurait pas pu se faufiler par là, Voilà! dit-elle satisfaite en se redressant. Tu ne pourras plus t'échapper, coquille. Je vois pas bien le rapport. En quoi reboucher ce tunnel à musaraigne m'empêcherait de sauter par-dessus le grillage? Mais si ça lui fait plaisir, alors ça me fait plaisir. Je remue la queue pour marquer le coup et nous rentre au chez nous. Ah, il est bientôt 16 heures et le goûter c'est sacré. Notre Home Sweet Home est une petite maison à étage au fond d'une impasse dans un minuscule village, sans rien de plus exceptionnel que son boucher itinérant dont les poulets tous les dimanches embaument à des kilomètres à la ronde. À la période estivale, pourtant, une foule de touristes débarque, persuadés que nos vieilles pierres et nos remparts du XIIe siècle méritent qu'ils s'y arrêtent pour les photographier sous tous les angles. Leurs grosses voitures restent coincées dans nos ruelles pavées, larges comme des chats d'aiguille. Ça s'énerve, ça klaxonne, comme si le bruit et la fureur avaient déjà élargi une rue. Et ça finit par faire marche arrière sous l'œil goguenard des villageois. Un énorme 4x4 rugit justement sous notre fenêtre, alors que je termine mon os à moelle et que Selma partage son thé avec Delphine, notre voisine et propriétaire de la boutique de souvenirs. Une commerçante et un commerce sans intérêt qui ne propose que des cartes postales, des t-shirts, des breloques et pas la moindre baba ni croquette. Moi, je trouve pas mal ce Paul Hugo. Répète Delphine en reprenant un sablé à la cannelle, sûrement mauvais pour sa ligne et qui serait bien mieux dans la gamelle. Mignon, stable, sérieux, inconjobe. Ennuyeux comme la pluie. Grimace Selma. Au bout d'un an, je parie que je porterai un tablier pour cuisiner le pot-au-feu dominical et que je mettrai des nappes rondes sur les appuis-têtes de mes fauteuils et un dauphin en plâtre sur ma télévision. Tu préfères peut-être vivre les grands frissons avec une peau ténébreuse et poils de catcheur. Rétorque Delphine, un peu vexée. Elle vend aussi des napperons. Ce n'est pas en peau ténébreux, s'offusque ma bipède. Et il n'est pas question de choisir entre la peste et le choléra. Il doit bien y avoir un autre homme dans les parages. Oui, Claude, le marchand de poulet retire, dit Jean-Jacques. Mais personne ne prend au sérieux. Voyons, Cookie, c'est bientôt fini ce vacarme. On en a assez avec les excités du klaxon là-dehors. Tu es trop difficile, continue Delphine. Tu as déjà poussé la moitié des hommes du village et l'autre moitié est mariée. Alors désolé, mais c'est le comptable, ou le barbare, ou le couvent. Oh, et quand on parle du loup, Elle se penche à la fenêtre. son chien est en train de lever la patte sur ton portail. Je me précipite pour voir Goliath et Selma pour lui prier de déguerpir. Il est beau comme jamais, avec sa robe noire et feu qui brille au soleil. Il coule un regard vers moi et sa gueule se fend d'un sourire à tomber. Mon cœur loupe un battement. Je m'apprête à sauter par la fenêtre pour le rejoindre. Mais Selma me rattrape par le collier in extremis. Jacob apparaît et Delphine remarque comme à contre-cœur. Il est quand même super beau. Ce monstrueux Doberman, demande Selma entre deux invectives à l'encontre du duo en contrebas. Mais non, Jacob. Si on aime les grands baraqués et le style ombrageux, il est carrément sexy. Dommage qu'il soit au chômage. Ah bon? S'étonne Selma en refermant la fenêtre. Je croyais qu'il bossait dans une agence de pub. Il s'est fait virer après avoir insulté son directeur au téléphone, paraît-il. Bad boy, sexy, mais fauché. Selma réprime une grimace et je sais qu'elle se remémore notre première rencontre rocambolesque avec Goliath. C'est malin, j'ai envie de lui dire, mais je me retiens et vais me coucher en boule au bout du canapé, loin d'elle pour marquer ma désapprobation. Je suis sûre qu'il retrouve ma vie du travail et de toute façon,
son argent, je m'en doute, mais son corps de demi-dieu. On pas plus. Déclare vivement, vite Selma, un peu trop vivement. Avec une pointe de rose sur les joues qui me met la puce à l'oreille. Ceci est une métaphore, évidemment. Je n'ai pas de puce, je suis propre, civilisée, déparasitée. Ouf! J'avais prévu de bouder jusqu'au dîner, mais une proposition de promenade est venue contrarier mes plans juste après le départ de Delphine. Je ne résiste pas à une balade. Ni à Selma quand elle m'appelle Sa choupinette en sucre. en me gratouillant la gorge. La nuit tombait, mais le grand parc en contrebas des remparts est parsemé de lampadaires. Ce n'est pas les Champs-Élysées, mais c'est suffisamment éclairé pour qu'on s'y retrouve. Nous empruntons si souvent ces allées qu'on en connaît le moindre caillou, la moindre racine traîtresse sous la semelle. Il y a des arbres centenaires de toutes les essences imaginables, des parterres fleuris, un bac à sable, un petit ruisseau, et surtout, on passe devant la maison de Goliath. Même le jardin d'Éden n'était certainement pas aussi cool. Seule ombre au tableau, ce parc est trop fréquenté, on n'y débusque jamais le moindre gibier, hormis un ou deux chats prétentieux que je n'ai même pas le droit de courser. C'est d'une tristesse infinie. Oui! Que vois-je? Un lapin! Taillot! Taillot! Je donne de la voix et je m'élance. Mon sang bouillonne. Les pattes font gicler les gravillons. Suis son lapin! L'excitation de la poursuite me fait perdre toute mesure. Je cours! Je vole. Je deviens sourde à tout. Même aux appels de Selma, je la retrouverai plus tard. Plus tard! Pour l'heure, je ne vois devant moi plus que le panache de la queue du lapin qui déguerpit. Il file vers la maison de Goliath. Il me nargue! J'accélère. J'ai à peine conscience que l'asphalte a remplacé les graviers sous mes coussinets. Puis, la lumière des phares qui m'éblouit. Le crissement des pneus, le choc et le noir absolu, total. Je sombre. Quand j'émerge, je ne suis que douleur. Je dois avoir les os brisés. Des gouttes d'eau me tombent sur le museau et dans les oreilles. Ça chatouille, mais je n'ai pas la force de secouer la tête. Je soulève une paupière, difficilement. Selma. Je vois ma Selma, à genoux, penchée sur ma carcasse désarticulée. Ce sont ses yeux qui pleuvent sur moi. Goliath est là aussi. Il appuie sa truffe contre la mienne. Et Jacob, je sens ses grandes mains passer avec douceur sous mes mains, me soulever avec mille précautions, avant de m'abîmer à nouveau dans les limbes. J'ai le temps de penser. Pardon, Selma. Et aussi, c'est fichu. J'ai perdu mon lapin. Il y en aura d'autres. Me répond une voix, granuleuse et familière, dans l'obscurité qui m'enveloppe comme un vent glacé. Des lapins, dis-je, soudain plus vive. Où ça? Ici ou là-bas. Gronde une vague silhouette à tête de chien. Pour un temps encore, cela dépend de toi. À nouveau. Je voudrais répondre, questionner encore, lui demander qui il est, où je suis, pourquoi je reconnais sa voix. Mais je sens soudain autour de ma gorge la brûlure d'un lacet d'acier qui se resserre et m'étrangle. Je connais cette sensation. J'ai déjà vécu ça. L'asphyxie.
J'étais l'étouffement. jeune. J'étais jeune. C'était avant Selma, avant le refuge, avant l'errance dans les rues de Madrid. C'était à l'époque où j'appartenais à une meute redoutable de chasseuses, où je vivais mal et le ventre creux parmi mes semblables. C'était quand on obéissait au maître et à son fusil, quand on chassait le sanglier pour lui et qu'il me récompensait d'un coup de botte dans les mains. C'était quand Cusco avait laissé échapper un chevreuil et que le maître l'avait abandonné au bord de la route, après lui avoir cassé les 2 pattes avant. C'était quand Tita était devenue trop usée pour mettre bas et qu'il l'avait jetée dans un puits. C'était quand Lino n'avait pas galopé assez vite derrière le lièvre et qu'il l'avait attaché au 4x4 pour le traîner à travers champs. C'était quand Mia lui avait déplu et qu'il l'avait brûlée au chalumeau. C'était quand il avait coupé la truffe de Pogo pour lui affûter l'odorat. C'était quand j'avais voulu lui échapper et qu'il m'avait pendu à un arbre mort avec un fil de fer, suffisamment bas pour que mes pattes arrière touchent le sol. J'avais dansé longtemps au bout de mon fil, comme une grotesque et pathétique marionnette. Oui, longtemps. Assez pour que le maître se lasse du spectacle et s'en retourne chez lui. Assez pour que la branche pourrie finisse par céder et me laisse gisante et épuisée. Étourdie par le manque d'oxygène, mais vivante, vivante. Comme en cet instant, rescapée, survivante. Et maintenant, je me souviens. Je me souviens d'où je connais cette voix granuleuse. Anubis, Je pesais ton cœur, petite Cookie. Il est plus léger encore que la plume de Marthe. Et alors, tu es libre. libre de quoi? Ai-je demandé. Libre d'aller où? Anubis? J'ai jappé son nom, encore et encore, jusqu'à m'écorcher la gorge. Mais il avait disparu. L'obscurité était retombée et le silence avec elle. J'ai jappé encore, mais avec moins de force. J'étais faible, si faible, et de plus en plus vague. Tous mes os me lançaient, me brûlaient. Ils semblaient vouloir percer ma peau. Mais j'étais libre, avait dit Anubis. Libre de choisir. Alors j'ai choisi ça. La douleur, le retour, les larmes de Selma sur mon museau, la truffe de Goliath contre la mienne, les mains de Jacob qui me portent. J'ai choisi d'oublier l'Espagne et de profiter de mon coussin molletonné au coin du feu, de mes croquettes premium, des gratouillis derrière les oreilles, des mots doux. Des histoires où tout est bien qui finit bien. Toujours.